Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Hallo. Issittormiuaqqat aallartippoq. Oi. Ala. Ala, ala. Ala, ala. Uu, tallimanngorpoq. Ja. Qaangilaarlugu 1 minutsimik. 1 minute. Ja. Ataaseq minutsi. Ja. Minutsi. Ataaseq. Minutsi ataaseq. Nå, ullumikkut assigiinngitsunik takusassaarpugut. Tassa upernaaq Kujataani angalanikuugatta Maalilu Kajulu. Taava meeqqerivimmut alakkaalaarnikuuvugut. Taannalu meeqqeriviuteqarpoq Narsarmiutaq. Pissanganaq kikkummita pulaarsimanerisi. Aamma allamik takusassaqarpugut. Ullumikkut allat takusassarput tassaavoq Carsten og Gitte. Du, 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 du. Takussimaarpugut. Qanormitaavammita aperitsissimappat? Ila pissanganaq. Ja. Aammaluunniit paasiniartaramikku taava imaassinnaasoq uagut akisinnaanngipput. Ila. Ila. Pissanganaq. Kisianni aallaqqaammut imaattoq takoqqaalaassuara. Ja. Aappi. Suu. Ilaana. Suu. Uu, nipilersorta atuagaq. Taanna aamma nipilersorsinnaasoq atuagaq. Ja, aajuku, soorlu pattagiaq. Atuissaagut. Ja. Kisianni imaattoq takoqqaalaartigu taava imaassinnaasoq sungiusaqqaalaartunga. Aap. Meeqqeriviup Narsarmiutamiinnerput ini ukialermut pulaarnerput. Wow. Takoqqaalaartigu. Aluunnguit, tassa ullumikkut meeqqerivik Narsarmiutaq pulaarparput, ullumikkullu ukialermiut pulaalaassuagut, iserfigeriartigu. Tamatta inissaqarpugut. Hej, meeqqat. Ukialermiippusi ilaa, manna ini ateqarpoq Ukialeq. Ja. Erinarsussaagut. En, to, tre. Piita. Aasiannguaq qarmakkakkut majuarpoq. Sialuit tutsipput. Piita timaamasaarpoq. Seqineq nuivoq, Piita timaa paaneerpoq. Piitaq aasiannguaq majuaqqilerpoq. Oo, imaattoq. Soorlu tamaat. Ila. Ila. Una paarillugu misilikkusuppisiuk erinarsorlusi? Naamik. Uaniitissavara imaasittunga. Ajunngilaq. Imaattoq. Erinarsoqqilaassavat. Immaqa imaattoq. Imaallaat erinarsoqatigiippugut. Maani Ukialermi sulerisarpisi? Pinnguartarpisi? Meerartarpisi? Silami. Uanga sakkanik pitoqaara. Ai. Aamma pattattarpisi? Imatut ersaattaallusi? Naa. Aamma suut erinarsortarpisigi? Apakaaq. Apakaaq. Tusaasinnaavarput erinarsorissi? Apakaaq. Naku. Appipassuaani. Itiga. Aapal. Imaallaat pulaalaarpugut. Ila. Nuanneq. Meeqqat. Takuliivippugut. Nuannisarisi. Pinnguarluarisilu. Ila. Bye bye. Baajarniaritsinni Pituumik. Bye. Bye bye. Bye. Yay. Nuanneq. Ila. Erinarsorsuata. Taannaqaaq una atuagaq maanga pisimasoq. Alassumi. Allakkalakkartitsiviani pisimasoq. Ila. Nipilersorta. Ila. Uanga aamma arlaannik atuilaassuunga. Qaami? Aap. Suna atuassavarput? Immaqa una. Naak. Naak, tammarpara. Naak. Atorusutaqarpit? Naak, ana, ana. Aa, okay. Piitaq uuma. Aa, taanna pattassaviuk? Ja. Aat? Ja. Piitaq uuma, Piitaq uuma, makigit, makigit, sianerpaluppoq, sianerpaluppoq, arfineq, arfineq. Aa. Uu, atorsinnaaleriikatappiuk. Aali isiginagu. Nalunngilagut aamma qallunaatoortaqarluni, danskisoortaqarlunilu aamma tuluttoortaqartoq. Usimi ila. Ija. Qanoq ippa kisianni? Qallunaatut, danskisut. Mester Jakob, Mester Jakob, sover du, sover du? Morgen. Qanormaa? Ding. Hører du, at klokken, hører du, at klokken, bing, bang, bong, bing, bang, bong. Tuluttut. Taava tuluttut. Tuluttummaa qanoq ippa? Are you sleepy? Are you sleeping, Brother John, Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong. Kisianni pujulaa torrak. Ija, assut. Taava soorlu. Ilinniarsinnaalluni. Ija, assigiinngitsut meeqqerinarsuutai ilinniarsinnaalluni. Ija. Piita siannguaq, Piita uuma sapaatip akunnerata ullui sialualaarluni. Soorlumma taava. No. No, immaqa aappaa takusinnaavarput ullormut takusassarput. Taanna tassa Gitte og Karsten. Aperineqartussaapput aasiit. Qanormita ila? Ila. Takulaartigu. Karsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Karsten. Tusaalumi Piikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik isoqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oorpimmi maani illuuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Alunnguit! Alukkut! Tikilluaritsilu Carsten Gittellu allagarsiiviannut. Imminullu tikilluaqqorusuppunga. Isiginnaartitseqatigalu Gitte! Ilumut qujanaq, qujanaq, qujanarsuaq. Tassa uanga Carstenilu allagarsiivimmiippugut. Maanilu sumilluunniit aperisoqarsinnaavoq. Hov, Musti aggerpoq. Aluu, Musti. Alunnguaq Musti. Assaa ilaqasorpasingaravit? Allaanngilatit qitsummik pisaritinnikoq? Naamik, qitsummik pisariartitsinnginnama unnuaruni eqqumaaruloruma qulit tungaanut. Uangami eqqumaarunarnikuuvunga aamma unnuap qeqqata tungaanut. Ja, uangami eqqumaarujussuarnikuuvunga unnuaq tamaat. Ha, saperparsi. Ja, sakkitsi. Sooq innaannannginnavit sinillutillu? Uangaluunniit talera tuniniarsinnaagaluarpara sinikkusuinnarlunga halv timeinnarluunniit. Nå, ingerlaqqittariaqarpunga. Ajukallarsiassi. Ai, qaapalai. Ai. Kisimi. Ai, takuliu, takus, bye. Bye, Musti. Bye bye, Musti. Biilerlutit silinnerniaqinak. Nå, atuaasartoq ikiinnarpara. Ups. Okay, apeqqullu aajuna. Hej, suna ajornerpava? Taappiituulluni imaluunniit tusilartuulluni? Okay, qanormaamiuna? Taappiitsuugaanni taava. Taava isigisinnaanngillat. Nå ja, taava tusilartuugaanni tusaasaqarsinnaanngillat. Aap, taava paasiniagassarput tassaavoq sorleq ajornerusoq tusilarluni imaluunniit taappiilluni. Aap, ilumut. Uani ajunngilara sorleq toqqaannarlugu. Ilumoortumik. Ilumoorpit, Barbie? Taappiikkusunneruit imaluunniit tusilarlutit? Tusilarlunga qanorluunniit taappiitsuugaanni takuneqarsinnaanngillat iperniaraanni taava suna tamaat liipinngorlugu. Taappiilluni ajornerujorujorujuuvoq. Kisianni pilersuut tusaasinnaanngilatit. Qitissinnaanallu. Aa, ila uffami Gitte. Taava immaqa. Aap. Taappiitsorusunnerunga. Aap, taava taappiitsuugama imminut takusinnaanngikkuma soqutiginnavianngilara liipernissara. Patsiveeruppunga. Patsiveeruppunga. Aap, uanga aamma Gitte. Immaqami misilitaqalaarutta. Aap. Gitte takuuk. Ukua ateriukkit. Ja. Taava misilissora tusilarluni qanoq innersoq. Taava misilissora taappiitsuullunga. Okay. Kisianni ikiulaarallat. Aha. Hov, ikiorsinnaavit atillugit? Ja, soorunami. Ila, Gitte, allaanngilatit nivigarujussuaq ateqqallugit taakkua. Suna? Allaanngilatit niviugarujussuaq. Qanoq? Allaanngilatit niviuga. Aa, naamik, chimpansi assiginerunarpat. Qanoq? Oqarpunga chimpansi. Aa, una tusaalaat tusartaat. Ilumoortumik. Gitte, qaaniirit, ingerlavugut. Qanoq? Qaa, ingerlavut! Ai, Carsten, ingerlavugut. Hello, Stefan! Hej. Suniarpit? Stefan? Illit tappiitsuussagaluarpit tusilarlutilluunniit? Atoqqaassagaluaruit? Aluu, Stefan! Hallo, Gitte. Suna? Oqaannarpunga, hallo, Gitte. Qanoq-a? Immaqa uanga tappiikkusunneruvunga. Suna? Nammineq tappiikkusunneruvoq! Suna? Qinngarnarpallaaleqaaq tusilartuulluni. Ukua piilaakkit! Tusaasinnaanngilakkit! Siutequteqarama! Siutequtiti piilaakkit! Utaqqilaarit, paasisinnaannginnakkit. Qanoruna oqarpit? Naamik, sussa. Nå, kisianni oqarsinnaavunga qinngarnaqaaq tusilarluni. Inuit oqaluttut tusaasinnaanagit. Aa, ilumoorputit. Nå, misilinniarlara tappiitsuullunga. Utaqqilaaruk, Gitte. Okay. Ilumoortumik takusaqarsinnaassanngilatit, Carsten. Aa. Qilerluarpiuk? Qililaaginnariarlugu. Takusaqarsinnaanngivippit? Aa, takusaqarsinnaanngivippunga. Okay, torrak, taava qaariarit, Carsten. Arriitsunnguamik, taava ikiussavakkit, qaagit. Ugguuna. Qaaniarit. Aa. Oo, tummarfissianigalugu. Aha! Aa! Naa! Taa! Naa! Naa! Gitte! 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 Sumiippit? Takusaqarsinnaanngivippunga. Qaariarit, kammalaat. Arriitsumik. Qaagit, ila, Gitte, qaariarit. Arriitsumik. Ugguuna. Aa, Carsten. Qaagit, Carsten. Siumuinnaq. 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 Sumiipput? Uffarfimmiippugut. Hej, Puski. Hallo, ikinngutinnguit. Hej. Puski maaniippa? Hallo, Puski. Qanoq ik? Naamik, maaniippunga, Carsten. Maani, tununni, tunullutit. Wow! Kusanangaarami qalipagaq. Illinuna qalipakkat, Puski? Suu, qalipagara. Qalipaatipajuit ila? Torrak. Ima. Qanoq isikkoqarpa? Tassa. Neriusaanik qalipaateqarpoq. Naasorpassuit. Qalipaaterpassuaqarlunilu. Qalipaatit qanittut? Imaattoq. Sungaartoq. Taavalu una, qalipaat nuannarinerpaasaraq. Kisiannimi qalipaat suna? Ja, tassami, qanormaa. Aappaloruittumik assingusoq. Naa, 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 tungusarpalaartoq. Aa! Qinngarnarpallaaqaaq tappiilluni. Uanga tassa. Tassa. Ai! Naasupajuit, qalipaatipajuillu. Qujanaqaaq una qalipaatinik takusaqarsinnaagatta ila. Qinngarnaqaaq tappiitsuullunga. Kisiannalunngiviuk? Aamma tusilarluni qinngarnaqaaq. Uanga ilimagivara tamarmik assigiimmik qinngarnartigisut. Gitte. Suna? Isumaqataavunga. Ima, naggasiiniartaa. Aa, isuma torrak. Eqqarsaatigilerlugu erinarsorsinnaanani. Uu, ajornerpaassaaq. Ja, uanga erinarsorsinnaavunga. Erinarsullaqqittorujussuuvunga. Kisianni ataasiinnarmik taleqarpunga. Kisianni erinarsorsinnaavoq. Uffa oqara pilutaannaasoq. Suna ajornerua? Takusinnaanani tusaanani. Ja, qanoq isumaqarpit, Gitte? Isumaqarpunga tusilarluni iluarnerusoq. Ukusiutit. Gitte, ilumoorpit? Aap. Erinarsorsinnaanngilatit. Naamik. Nuannaraluaraangavit. Isumaqarpunga tusilarluni assigiinneq. Siutinik. Minitalli. Aamma qinngarnaq takusaqarsinnaanani. Ilumoorputit, Carsten. Nå. Kinamigooq nillianerpaasinnaasoq. Piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Apeqqut akiuminaatsoq. Uanga nalussagaluarpara. Uangalu, uanga naluissagaluarpara qanoq. Kisianni toqqaassuugut misilillugu. Ja. Aat. Kina siulliussava? Immaqa uanga nalunngipajaarpara. Immaqa uanga tusaasaqanngikkusussinnaavunga, tusilartuullunga. Ha? Tusilartuullunga. Ha? Tusaanngilakkit. Kisianni uanga tassami. Taava taanna toqqassagaluarpara. Taava soorlu siggutit qanoq oqalunnersut takusinnaallugit imaluunniit takusaqarsinnaallunga kisianni tusaanngikkaluarlugu. Taamaattarpummi ilaa. Soorlu siggut aalanerit atuarsinnaallugit taava paasisinnaallugit. Ja. Taamaammat immaqa. Taavalu nipilersuutit ima tusaanngikkaluarlugit siutikkut. Kisianni passeqarnera timinni malugisinnaasaramikku. Sajunnera. Sunaaffami. Uanga allaanerulaarniarlunga oqassuunga tappiitsuullunga. Ila tappiitsuut aamma ilikkarsinnaavaat ulluinnarni inuuneq. Taavalu aamma atortoqarsinnaallutik ila saaminit tassami attoqattaarlugit. Taava qummukalernerlutik. Maliorinik taava malugisinnaallugu qummoortoq. Taava erniinnannguaq qummukassaaq. Taamaattoq. Ja. Imaluunniit aamma peqartarpoq. Soorlu nunani allani. Ingerlaaraanni taava biili aqqutissaat qaangileraanni malugisinnaasoq ammalortuararpassuit. Ja. Taava soorlu manissooriarluni taava ammalortuararpassuanillu. Ja. Taamaalluni aana ikaarfissaq tassani uninngasinnaallutik. Taavalu tappiitsut qimmimik kammaqarsinnaallutik ikiortigisarlugit. Ussimi. Nå, una kanaannguaq iliinnassava? Qaa? Iliinnassava. Taava aniartussuugut, uanga isigisaqanngitsunga illit tusaasaqarnik. Taava qanoq ileqqissaanga? Naluara. Taava uanga skuukka tiartulerpakka. Ikunga. Nalunngikkai. Sungiussigunarpunga. Naa. Naa. Ana. Takoqqissuugut ilaa. Suna? Ikkuga. Aa, uunga. Aa. Takoqqissuugut ilaa. Ajunnginniarisi. Apornaveersaarumaarpunga. Qanoq?